Saya hari ini berjalan mencari sayur di hutan. Bukan hutan juga sebenarnya, kebun, tapi sudah lama tidak dibersihkan. Jadi di samping mengambil keladi, saya coba-coba juga cari herba, herba untuk ditanam di halaman atau di kebun. Di kebun. Jadi mana yang saya jumpa herba itu saya akan fokus dan saya akan cabut dan bawa tanam di kebun. Nah, tapi ini kawasan kebun kakak ipar saya, tapi tidak dibuka lah, tidak dibersihkan. Oh, ini ialah keladi Cina. Kalau orang Rungus, kami panggil nih, bukan, ini apa? Oke. Ini bukan dia, keladi juga. Oke, yang ini. Oke, ini ialah senduduk, cantik bunga dia. Senduduk ini banyak juga manfaat dia ataupun khasiat dia. Salah satu dia kalau orang rungus, memagun rungus. Ambil punya pelepah. Iya, ambil pelepah dengan isi. Oke, kalau rungus, abaikan saya punya jari yang kotor sebab saya pegang panah tadi. Oke, ini dijadikan obat untuk wanita yang bersalin atau buang angin. Petua dulu mama atau ibu mendiang ibu saya kata, kalau kita syarat mengandung dan sakit perut macam nak bersalin, tapi belum lagi sampai masa, bila minum air rebusan akar dia dan hilang sakit tersebut, itu maknanya belum masa nak bersalin. Tapi kalau dah minum rebusan akar dan masih lagi rasa sakit, pergilah ke hospital sebab mau bersalin sudah. Ini ialah ubat tradisi ataupun herba tradisi yang turun-temurun dijadikan amalan ataupun ialah amalan zaman dulu lagi, yang masa kita punya nenek moyang lagi ya. Oke, saya juga jumpa nih herba mongkoy rongkoy. Kalau rungus kami sebut mongkoy rongkoy. Iya, ambil tuh isi dia ya, mongkoy rongkoy, tapi kalau bahasa Melayu dia dipanggil dukung anak. Oke, dukung anak ini adalah herba untuk bagi yang bermasalah kuning atau demam kuning, terutama yang baby yang baru lahir. Diambil, dicabut dari pokok dia, termasuk akar dia, dipanaskan dan bukan dipanaskan, direbus dan dijadikan bahan mandian. Ini petua orang tua juga ini ya, yang ibu atau mama saya bagi saya, turunkan dengan saya. Sekarang kita fokus pula usaha mencabut ataupun mengambil isi keladi. Ini paling best nih buat buat kuih atau rebus, begitu pun sangat sedap. Saya paling suka ini bukan keladi ini ya, paling saya suka. Di samping dia punya pelepah atau batang dia boleh dijadikan lauk, isi dia boleh dibuat kuih. Itu dia. Lagi muda,
lagi bagus. Kalau dia sudah tua, mungkin tidak lagi sesuai untuk direbus atau dibuat kuih sebab rasa dia macam agak tidak lagi apa nama dia itu kalau orang rungus setavuk bah. Tapi kalau Melayu mungkin apa? Tanad. Tanad sama juga itu. Tanad dengan tavuk sama juga maksud dia. Dia macam keladi Cina. Yang ini putih. Oke. Ini boleh buat sayur. Yang batang nih. Yang ini tua sudah nih sepatutnya. Suami saya tidak perlu ambil. Yang ini lah. Boleh masak lemak. Boleh juga tumis begitu saja dengan bilis. Atau kalau kami ini yang rungus nih biasanya tumis dengan sardin. Ya, sardin. Kita tengok usaha mengambil isi. Mau sup. Sup. Mau apa tuh ya, rebus. Mau rebus saja, mau rebus saja. Masalah dia nih, kita tidak alat yang cukup, yang sesuai, tengok. Sayang. Alamak, tidak boleh lah itu kalau yang kecil sangat tuh. Sayang, banyak ada punya. Tunas yang kecil-kecil nanti, macam ini, kita ambil untuk tanam di depan tuh. Nah, cukup itu. Sikitnya. Nah. Siapa yang tanam nih? Ini mendiang abang. Lama sudah kan ini pokok. Sebesar-besarnya pokok nih. Ambil dia punya akar. Sebab kalau tidak akar susah mau tumbuh tuh. Songo, apa bah? Songo bah nih kalau rugu saya. Tapi ini sepatutnya ini songo ini dia jadi banyak. Ini dia macam ini bes. Nah. Wah, tengok. Ambil aja yang kecil tuh. Oke, setelah diambil anak-anak pokok, jadilah begini. Ini daun ini ya buang, Ya buang lah ya. Kasih pendek sedikit. Bukan juga dapat ambil semua tuh yang tua-tua tuh mau dibuka. Tapi mau tanam lah tuh pokok dia yang bagian bawah itu. Oke. Tengok. Banyak ya sambil itu. Banyak. Separuh tanam, separuh buat sayur. Oke. Nampaknya misi mencari keladi ini sudah selesai. Boleh ambil buat sayur. Dalam satu lagi. Mungkin tumis saja nih. Ayah buang yang ini ya. Tidak bagus nih ya nih. Mungkin boleh tumis lagi kah, boleh masak lemak kah. Lepas itu tanam lagi pokok dia. Oke, selesai ya untuk operasi mengambil pokok sayur keladi. Satu lagi herba. Herba ini ialah rumput Malaysia. Atau kalau rungus kami panggil dia dongkoput. Herba ini sangat berguna, terutama kalau kita luka. Ambil saja pucuk dia atau daun dia, ramas-ramaskan, dan tempat yang luka tuh, contohnya di tangan kah, di kaki kah, bersihkan terlebih dahulu dan tampal. Oke, ini saya nak berkongsi sedikit tentang kelebihan rumput ini.
Ada masa tuh anak saya sakit, dia macam ada masalah luka bukan di dalam mata, di luar mata. Dan ada ketikanya itu kami sudah bagi antibiotik tapi masih lagi bernanah. Ya, sudah ada antibiotik tapi masih bernanah. Dan sehingga 2 kali tukar antibiotik masih lagi bernanah yang bahagian luar mata itu, ya, bukan di kelopak dia lah, dekat-dekat dengan mata. Jadi saya ingat nih benda kan sangat berguna. Bila ada masalah luka, inilah yang mama saya akan ambil dan tampal. Dan dalam masa beberapa saat, luka atau darah itu akan berhenti dan membaik. Jadi bila anak saya begitu sudah makan antibiotik dari dokter pakar, masih lagi bernanah mata itu. Jadi saya kata dengan suami, macam mana kita cobalah dengan daun ini. Saya coba tampal daun ini dan syukur macam itulah obat yang paling mujarab. Saya tampal hari ini, petang tuh terus kering itu nana itu dikeluarkan dan kering. Lepas tu tumbuh. Suami saya sudah tinggalkan saya terlalu jauh ke depan. Jadi saya agak tersasul cakap. Terus kering dan sembuh. Sangat penting ataupun sangat berguna sekali ini rumput ini. Kalau di Sabah kami panggil rumput Malaysia, tapi kalau rungus kami panggil dung koput, ya, dung koput. Oke, jom ikut saya teruskan perjalanan. Ikut saya teruskan perjalanan, apalagi yang saya akan jumpa, herba yang akan saya jumpa sepanjang perjalanan, selain daripada ini lung koput. Oke, jom ikut saya. Sini ada sayur kangkung, tapi tak subur lah, sebab tidak terjaga. Oke, saya akan berjalan memerhati pokok tumbuhan ataupun rumput, rumpai yang ada di kebun ini. Apakah lagi herba yang saya tahu khasiat yang ibu saya pernah ceritakan dengan saya. Ini dia. Oh, ini sudah saya kenalkan tadi, ialah senduduk. Atau bahasa rungus kami panggil gosing. Tengok. Terlampau banyak, pokok gosing. Dia tengok nah. Bukan susah mau dapat pokok-pokok ini di kebun macam ini. Ini rumput Malaysia. Saya tidak berapa tahu apa saintifik bagi rumput Malaysia. Yang ini paling mudah tumbuh sebenarnya. Pokok nih. Wow. Saya tengok di Google. Pokok ini paling dijual. Cuma saya tidak berapa pasti harga. Tapi coba di sini. Mau 1 ekar. 1 ekar nih senduduk. Luas dia. Diliputi dengan pokok senduduk. Jadi ada juga kawan-kawan saya berkongsi bahwa pokok ini boleh mengobati selesema, panas badan. Ya Tuhan, cantiknya tengok. Dia punya buah. Ini bunga, tapi belum terbuka lagi. Sangat cantik. Macam bentuk cawan. Ya. Oke, kita tengok lagi. Apa lagi saya boleh jumpa di sini? Tuh. Saya punya big boss. Menunggu sudah dia. Sebab saya sudah ketinggalan. Terlampau memerhati herba-herba. Wow. Nah. Ini ialah isi dia. Tapi ini sudah kering. Yang bunga dia cantik kan. Nah, ini. Tapi ini sudah kering. Sudah kering. Buah apa tuh ya?
This one sangat cantik. Ini warna purple. Ada satu pokok lagi yang agak mengganggu penglihatan saya. Ini saya tidak tahu pokok apa dan apa khasiat dia. Tapi sangat cantik. Tengok buah dia. Buah dia panjang. Apa ini ya? Buah dia panjang. Nah. Tengok cantiknya. Pokok apa ini ya? Macam saya rasa ini pun ada khasiat nih. Cumanya saya tidak tahu. Oke, saya close up dia punya bunga dia. Up. Oke. Close up. Oke. Wow. Memang sangat cantik. Ini lagi nih. Lah, cantiknya. Oke, saya gambar. Oke, yang ini disebut Sogo Tutumodong, tapi kalau dalam bahasa Melayu saya tak pasti. Herba ini digunakan untuk mengobati asma ataupun ampus kalau dalam bahasa rungus, dan makan pucuk dia, makan pucuk saja. Ini. Tengok. Pokok ini banyak di sini. Tak tahu. Mungkin ibu bapak suami saya pernah dia tanam untuk kegunaan. Hah? Oh, dia tumbuh liar juga. Ada berbuah kah? Mungkin boleh makan nih. Lama. Ada ular. Terpaksa saya lari. Saya tidak dapat. Saya tidak sempat pergi rekam. Betul-betul survival. Aduh. Ini bukan coba. Sengsara betul pula. Ini betul. Aduh. Ada ular pula sana. Hei. Jauh juga aku berlari. Tali kasut kah, Mak? Coba tali kasut. Iya. Warna hitam. Bintik-bintik putih. Itu pink, bukan putih. Aduh. Aduh. Macam saya sudahlah. Memang apa tuh? Inilah masalah saya di hutan. Saya tidak berani ada serangga yang berbisa saya jumpa. Ya lah binatang lah. Apa dia? Nanti dulu bagi saya bernafas dulu. Jangan dulu masuk hutan. Stop dulu. Ayah buat apa? Ya. Aduh, terkejut. Macam hilang saya punya hatod berlari tadi. Tiba-tiba saya nampak seekor ular, tidak juga besar. Tapi ngam-ngam saya tutup video sebab saya mau bergerak. Itu ular rasanya terkejut dengan suara saya. Warna hitam, bintik-bintik putih. Terkejut, saya berlari. Saya tidak sadar saya berlari dalam hutan itu. Sekali ada lagi sungai di depan. Memang agak kelangkap juga lah. Saya ini kan memang penakut dengan serangga ataupun binatang berbisa. Dalam rumah pun kalau ada benda-benda begitu masuk tuh kan, saya tidak selesa. Saya akan takut, tak tahu kenapa. Padahal sebenarnya saya boleh bunuh kalau saya mau bunuh. Tapi kalau saya pergi bunuh, saya pergi lari pula. Saya rasa itu ular pun takut dengan saya. Aduh, sakit. Aduh. Oke, ini kalau orang rungus, kami panggil nih puntikara. Tapi bila saya search dalam Google, puntikara ini disebut sebagai larak. Dan dipercayai banyak khasiat, cuma saya belum buat kajian secara ataupun buat rujukan secara terperinci. Tetapi saya agak tertarik dengan
bentuk kayu yang ini. Nampak tak? Yang macam ada berbelit-belit ini. Jadi bahagian ini saya minta suami ambil, potong dan saya mau simpan lah. Saya mau tengok kalau dia ada teras kan tidak. Saya mau tengok juga, kasih biar saja. Pokok ini sebenarnya berkayu. Oke, kalau ikut betul tengok. Dari bawah dia naik ke atas dan akhirnya dia sampai ke atas kali itu. Di atas kali ada saya tidak nampak buah, tetapi saya nampak ada bunga. Tuh bunga warna merah. Oh, cantik pula bunga dia di atas kali. Oke. Yang itu ayah. Yang berbelit ni ayah ambil, hati-hati. Yang berbelit saja. Bahagian tuh, yang cabang berbelit. Oke. Banyak nyamuk juga. Hati-hati. Kita tengok macam mana diambil. Saya mau fokus tuh daun kalau boleh. Oke, itu ayah, itulah. Jaga, nanti terputus tuh satu pokok. Oke, thank you. Kita tengok ini. Wow. Oke, nampak tak? Ini dia punya bengkok. Ya sudahlah, jangan kasih kurang. Ini. Oke, saya akan gambar dulu. Ini daun dia. Ambil dulu yang muda. Tengok dulu tuh daun. Macam mana dia tutup nih daun dia nih ya. Macam ada sesuatu yang menarik dengan daun dia. Tengok di dalam daun tuh. Dia ada daun tapi dia bentuk begini. Ini daun. Daun dia. Masuk ke dalam. Kami akan tanam ini macam tadi sudah. Boleh juga tuh, tunggu juga. Kami akan tanam keladi ini di kebun nih. Terlalu banyak tuh ya. Buang yang sudah tua lah, yang macam yang kurus-kurus begini ini boleh buang. Nanti apa ini? Ini boleh buang. Ayo. Ini. Yang kasar keras. Oke, kami akan tanam nih di sini supaya tidak payah lagi masuk hutan dan jumpa ular. Ya. Aduh. Ini Menanam. Di mana ya tanam? Bukan di sini. Bukan. Sebelah mana? Tuh lah, ada lembab. Base-nya. Tengok, bila kami sudah tanam di tanah, dia dapat tempat yang baik. Laju dia membesar. Tengok, banyak sudah daun. Banyak sudah daun yang ini ialah pokok bidara. Kalau ikut tuh maklumat penjual, ini dinamakan pokok bidara Arab. Saya tidak pasti ini yang pokok bidara Arab ataupun lain lagi, sebab ada 2 spesies ini saya tanam di sini. Oke. Tidak. Sekarang masuk YouTube. Oke, sekarang kami tanam keladi. Keladi itu kasih jarak-jarak ya. Lebih kurang setiap satu kaki ke 2 kaki begitu.
Kasih jarak saja. Biar dia ada banyak ruang. Tuh, kalau dia berisi banyak, best. Ini dia punya isi agak mahal nih kalau beli di kedai. Jenis songo ba. Baru saya ingat. Bukan betutung ya, songo. Kalau rungus kami panggil nih songo. Silap saya bagi nama. Betutung lain lagi. Harap-harap dia banyak. Dan kalau saya nih peminat nih songo. Jadi ngam lah kalau tanam lebih sedikit. Kalau tanam di tanah dia lebih lagi lah, lebih baik lagi. Sebab dia laju menjadi banyak. Tengok tuh. Sini lagi satu, situ sebelah sana. Kasih saja. Buat batas jual lah. Mau tanam kalau begini nih ya bagus lagi tanam sebelah sini tuh itu apa dorang buat sana. Sini kita tanam untuk tanam nih keladi Cina. Satu baris pun banyak sudah ini kalau sudah menjadi semua. Untuk kegunaan sendiri saja. Saya sudah tanam di tempat yang sesuai. Satu ke 2 bulan tuh boleh ambil hasil dia sudah. Nanti cari lagi yang keladi lain lah, tanam. Biarlah, kasih saja. Sebelah sini lagi nih ya, free. Cepat-cepat keluar dari sana, ada semut tuh. Siapa yang buang sampah di sini nih? Mentang-mentang lah tepi jalan. Pandai-pandai aja buang sampah. Nasib baik kita masih lagi buka nih tempat. Kalau tidak, memang tempat pembuangan sampah lah oleh orang dari jalan. Inci yang hari itu kami tanam agak panjang sudah ada 1, 2, 3, 4, 5. Lebih kurang 5 helai daun. Oke, ini pun sama, tapi macam daun dia kena makan. Biasanya kalau daun berkhasiat, serangga akan makan. Tengok. Kena makan tuh. Tengok tuh. Alamak, macam mana cara mengatasi? Tak tahu cara mengatasi. Ini tempat memancing. Saya tidak sabar sudah memancing sebenarnya. Tunggu dulu suami saya bersihkan kawasan ini. Kalau dia sudah bersihkan kawasan ini, baru saya boleh memancing. Saya ambil masa untuk memancing. Subur sudah. Oke, yang ini bidara juga, tapi dia punya daun agak panjang. Daun dia agak panjang. Sekarang banyak sudah yang keluar dia punya daun baru. Bila kami sudah tanam di sini, tak tahu mana satu pokok jantan, mana satu pokok betina. Sama ada yang bulat daun dia ataupun yang ini. Oke, ini pun banyak khasiat juga nih. Dan sekarang base-nya nih dia tumbuh subur sudah.
sejak kami tanam tempo hari. Ada satu pokok lagi yang kami belum tanam, mungkin kami akan tanam di sebelah lah.